Brad y llyfrau gleision. Diolch am y cyfle yma i siarad efo chi. William Williams dwi. Mae'n ddrwg gen i ddweud hyn. Dwi'n dod o Gymru yn wreiddiol, ond dwi wedi byw yn Lloegr am y rhan fwyaf o'n bywyd. Gadewch i mi roi blas i chi ar safon addysg yng Nghymru. Da ni wedi gweld bod safon bywyd yng Nghymru yn isel iawn. Dydy'r ysgolion ddim yn defnyddio iaith gywir ac mae'r athrawon yn ddiog. Rhaid i ni newid pethau yn gyflym. Mi wnawn ni newid iaith yr ysgolion i fod yn gywir ac yn Saesneg. Mi fydd pawb yn deall y system ac mi fydd y plant yn cael addysg llawer gwell. Mi wnawn ni roi llyfrau Saesneg i'r ysgolion ac mi fydd rhaid i'r plant siarad Saesneg drwy'r dydd. Dyna'r unig iaith sy'n gywir iddyn nhw. Chan nhw ddim siarad Cymraeg ar dir yr ysgol. Trwy wneud y pethau hyn, da ni'n gobeithio bydd pobl yn peidio siarad Cymraeg o gwbl lles pawb.